นอาร์ตเทสโยจาก My Hero Academia นะครับหลังจากที่ผมวาดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็นำภาพไปตกแต่งโทนฟิล์มนะครับในแอปพลิเคชัน Adobe Photoshop Express ซึ่งในแอปพลิเคชันเนี้ยเขาก็จะมีพรีเซตที่เป็นตระกูลโทนฟิล์มทั้งหลายให้เราเลือกใช้งานนะครับในส่วนของเบสิกนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งส่วนมืดส่วนสว่างก็มาปรับจูนตรงนี้ได้อีกนิดหนึ่งหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถจะแชร์ไปในโซเชียลต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram Twitter หรือ Flickr นะครับ 1, 2, 3, 4 Hey, let's go now. I can feel it somewhere inside, haunting like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect, it's hard to believe. There's a reason I can feel my heart stop beating, and the air gets tough just breathing. I'm alone but I'm still feeling like someone's with me. It's strange, I know, but I feel like you're here with me, like chasing ghosts. I know you're out there. It's strange, I know. Time is unfair, 'cause I know you're out there somewhere, patient, waiting unaware, feeling like your grip might slip too soon. But I'm running, chasing speed and gunning. I'll be right there all of a sudden. I feel your heartbeat lead me straight to you. It's strange, I know, but I feel like you're here with me,
เสียงหัว